Psalmo 79. Asaf ƒe ha na hɛnɔ Yedutun. Medo ɣli na Mawu be wòaxɔ nam. Medo ɣli na Mawu be wòaɖo tom. Esi meɖo xaxa me la, medi Aƒetɔ la. Le zã me la, meke nye abɔwo me, gake ɖeɖi mete wo ŋu o, eye nye luʋɔ gbe akɔfafa xɔxɔ. O! Mawu, meɖo ŋku dziwò, eye meɖe hũu. Mele ŋeŋem, eye nu te nye gbɔgbɔ ŋu. Sela. Èna nye ŋkuwo gbe miamia, fuɖeɖewo sɔ gbɔ ale gbegbe be nyemate ŋu aƒo nu o. Mebu gbe aɖe gbe ŋkekewo kple blemaƒewo ŋu. Tete meɖo ŋku ha siwo medzina le zã me la dzi. Nye dzi gbã, eye nye gbɔgbɔ bia be, “Ɖe Aƒetɔ la agbe ame tegbetegbea? Ɖe magave ame nu akpɔ oa? Ɖe eƒe lɔlɔ̃ si meʋãna o la vɔ tegbetegbea? Ɖe eƒe ŋugbedodo vɔ hena ɣeyiɣiawo katã? Ɖe Mawu ŋlɔ nublanuikpɔkpɔ bea? Ɖe wòɖo asi eƒe dɔmenyonyo dzi le dɔmedzoe ta?” Sela. Tete megblɔ be, “Dziƒoʋĩtɔ la ƒe nuɖusi ƒe ƒewo ko maƒo koko na. Maɖo ŋku Yehowa ƒe nuwɔwɔwo dzi. Ɛ̃, maɖo ŋku nukunu siwo nèwɔ le blema la dzi. Made ŋugble le wò dɔwɔwɔwo katã ŋu, eye mabu ta me le wò nuwɔwɔ dzɔatsuwo ŋu. O! Mawu, wò mɔwo le kɔkɔe. Mawu kae lolo abe míaƒe Mawu la ene? Wòe nye Mawu si wɔ nukunuwo, eye nèɖe wò ŋusẽ fia le dukɔwo dome. Ètsɔ wò abɔ sesẽ la ɖe wò dukɔ la, ame siwo nye Yakob kple Yosef ƒe dzidzimeviwo. Sela. O Mawu, tsiwo kpɔ wò, tsiwo kpɔ wò, eye woŋe, gogloƒewo ke hã dzo nyanyanya. Lilikpo ɖuɖu tsi bababa, dziŋgɔli ɖe gbe, eye wò aŋutrɔwo klẽ dzo bibibi yi gagbɔ. Wose wò gbeɖeɖe le yali me, wò dzikedzo klẽ ɖe xexea me, eye anyigba ʋuʋu hedzo nyanyanya. Wò mɔ to atsiaƒu me, eye wò toƒe le tɔ gãwo me, gake womekpɔa wò afɔteƒe o. Èkplɔ wò dukɔ abe alẽha ene to Mose kple Aron ƒe asiwo dzi.